Nilip Galakha 25 constituency Silonijan kapharlopon Bogian Beat Office achokomor atum pen keton kelang dode sangsepin amethang asai kacheklem pon pen Chiti niphai 4 aningve aron re pen ador keso thengpi kanghunep dunlong. Lasonsi Chiti niphai 5 adap apor ihum atruck Johanat penta thengpi kanghupon bor-i ahut Chokihola block along nepdunlonglo. Truck number AS14C166. Bonta asai keme che-ensi truck katevar abang lapen ari sangho atum katlongjuilo. Thengpi kanghupon-i atruck forest achokomor atum chepari dengponsi truck ahem konglong aphan seize detlo pusi pherangke atum aphan birta nangthan pachinidun. Nilip pen Karbi Longri along birta nangpale Moses Teron. India arat pangri atum pen kedukdet keboidet arat atum aphan matha ponsi tomon arve pen pajok ponji aphan mathasi PMAY ahemso ron ponlo. Bonta inut banghini a-contractor tangka mek kedokok ajoine penang an ahavar along keron pon PMAY ahemso patang ponpesi kaparailo. Lasonsi West Karbi Anglong Rongkhang constituency ahavar along PMAY ahemso patangte along MP Horen Sing Bey, BDC Chairman, BDO lapen Gram Sevok atum pen humri damsi lapen lahai ahem prapjin pen patang ponvek nangji pusi MP Horen Sing Bey pen pachini pon. Itum ke drawing ke per unit nai si than ma. এতিয়া কিমান আছে? 19, 19.5 হয়। ঠিকে আছে। হা? 19.5। 19.5। আৰু ওলাই? 16.5। 16.5। মানে 16.33 আৰু, মানে 16.5 আৰু, round figure ধৰিলে। কম দিলে। Lapu bang chok bang kom ha ko. Nang chelang nang le. Hello, chelang nang. West Karbi Anglong Kheroni pen Jirikindeng kacheleng atovar nonpu anta parivartan mate chelardun thekthelang. Laso atovar ke nonpu anta lasonsi kai ateng dobomlang. Rat atum kai ke langbung langplet pensi chehelat nangsi dobom nanglang. Karbi Anglong akaprek akaprek ahavar ke chingthurdun tahai po. Bonta Amreng constituency anatthu ke kai ateng le kai ateng mentu tong chelardun pone. Non anta chethan dam athai avepinlang. Mentu tong KAAC atum ta nangkelang pon pone pusi rat atum ningri pon rinti. MLA kilik katebok het ajok prekjam aparty atum penta non malom mei meeting kangni pon chimit mepin asonsi thekdun longlo. Lapen laso mongve kejap along rat atum prekjam prekjam aparty along chingbedun asonsi chejengtutlo. Lasonsi pini Phuloni Mohila Congress Mondol Executive amei along, ladak amei along kaprek kaprek aparty penta bangkep atum Congress along chingbedun. Laso amei along alohi manpeng Karbi Anglong District Congress Committee kongchunbang Doctor Mongve Rongpi, Sanjeev Teron Karbi Anglong Mohila District Congress Committee meiphi Rina Beypi, Howraghat Congress Mondol Committee ameiphu Jirhon Hanse lapen Congress klembangphu bangphi atum anta chetongdun. Mondol Mohila First Executive amei labangso kangni pon meiphi kehai, lasi ilitum along non alohi akimi nangchetongdun do, alangli Howraghat Block Congress a-President Jirhon Hanse, alangliphan sitame rat angno chepachini aphansi.